Vajtswv suav hais tias txhua tus uas los ntseeg Yexus Khetos thiaj yog neeg ncaj ncees, rau qhov Vajtswv suav hais tias txhua tus uas ntseeg Yexus Khetos zoo tib yam nkaus, rau qhov txhua tus puav leej ua txhaum thiab tu ncua Vajtswv lub tshwj chim lawm. Vajtswv txoj kev hlub uas nws muab pub dawb rau peb tib neeg ces yog nws txib Yexus Khetos los tuag txhiv peb kom peb dim peb lub txim. Yog li thaum peb los ntseeg Yexus Khetos lawm, Vajtswv thiaj suav hais tias peb yog neeg ncaj ncees tab meeg Vajtswv. Vajtswv txib Yexus Khetos los tuag theej peb lub txhoj, thiab Yexus cov ntshav ntxuav peb tej kev txhaum lawm, Vajtswv thiaj zam tau peb lub txim vim peb ntseeg Yexus Khetos. Yog li ntawd, peb paub hais tias tus uas Vajtswv suav hais tias ncaj ncees yog tus uas ntseeg, tsis yog tus uas coj raws li tej kev cai qhia. Tsuas muaj tib tug Vajtswv xwb. Vajtswv suav hais tias txhua tus uas ntseeg Yexus Khetos yog cov uas ncaj ncees, tsis hais cov Yudais, cov Kilis lossis lwm haiv neeg. Tiam sis puas yog Vajtswv ua li ntawd ces peb txawm yuav suav hais tias Vajtswv txoj kev cai tsis tseem ceeb? Tsis yog li ntawd. Peb cov uas ntseeg Yexus Khetos lawm, peb haj yam yuav tsum suav hais tias Vajtswv txoj kev cai yog txoj uas tseem ceeb.